tabuk Khaktola ba Sukuntola phaisingo. O haino tangwi hwnkha khe tini Bortola thang nangliya, Sukuntola thang nango. Saimano norok tamo thang tongo. Nukgano video o. Phungo siri siri dogan se khulukbai ko buini hari. Sampai. Sampai ma tongbai. Nini khe bokhorok sama hamkha. Ani khe mokol nang. Hala pura talka plane nini tongkha. Khanai thok khumjak, suna hamani sujakya tongkha. Tini se bokhorok sui tubu sinai. Sok paijak hai ko. Delhi no. Ma hai jak. Dogan no khulukha khulukya samya tabuk thang tongo. Khulukjak yang khe ses naisingma tongnai. 11ta rok phone. Tamya ko 10ta se ko. Tom naigra na ta. Haile oga haini hai nayok bai naiki shopping khlaina hinwi. Bo shopping hinkhe ba norok bo sai mano. Business, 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 business. Tongkhrai chakhrai. Ambai no tongkhrai chakhrai, ambai no bohok, ambai no chanani nani ba. Tei tamo ma khailai ta. Sok bai lai phiuka. Yang joto dogan bondo kho. Baksa takhon por phlo market siniya tongbai. Sok bai lai phikisa. So, chwng sogwi kha Profolo o, Arihan sobota. Ge koyekta ri piece rok raraknai, erpore twlangnai ta dokan ni bagwi. So, chwng mo posondo wngmani, mane, je order ri ta, omo rok jotono, o colour rok ta, green, maroon, white, yellow, red rok. Hwnkhe ang khai selemani rokoi ma tongjago, achugwi ma tongjago, amtwi hai nung ma tongo kisa. Tei tamsa hwnkhe omo wngkha chini bill, tini ni bwswk thangkha total 1150 rok thangkha na. O taisingo chwng ko diboro thanglaimani, ko tamhinani Sakuntala ko Arihano ta. Hwnkhe aro thanglaiya koinai tabuk khai. Hwnkhe je blouse suma rok, amo rok ready khaibaikha. Hwnkhe norok bo comment khaibaidi ta nangkha khai ani audience rok bo. Jodi ano sabaidi ta do. Sorry. Hwnkhe khai, so, eko bo khai ready tongo chwng tabuk haino bazar o thanglaigena. Hwnkhe ang mani dokan twi kisa habwinai bazar o thangani ta. So, okay. Obo khai ang pai tongo. Iko bono chini shop je senior rok bai khe, that blue one, amo chini shop. Ang sao do, yang twi type ni, yang type restaurant twi hai khe ang khai, yang o kaisa stall nukgano, post office goli nukgano, yang o post office goli twi khinai, yang o khai nai, oro, o je blue colour. Blue colour ni shop nukgano, blue colour ni doga, blue colour ni tin. Omo chini dokan, oro no, oro je senior rok, please come and do whatever design you all want. Bomti design khaibainai, bomti design sumnai nong icha, come and visit. So guys, bono thungna haimani tabuk nogo thang tongo ta. Iko, Kumantila sokpaijak guys. Town rogo thangjaknai tongo, nokno phunukgano vlog no. So, esak nai tongdi. So, oko, takhai, ma bai thangma tonglai bwswng, Bortola o, bos, ri rok kaisa, lailin rok, lace rok paina tongo ba, ang bagwi no thangwi ma tonglai bwsa, khe yak rom thai yang tongo, ang hwnkhe yang phone rom thai khe twijak bwla, hwnkhe yang o yak ri twi khe bo mic, khe thang tonglai bwsa tabuk khe, oko, amtwi amtwi nong so saimano, tangwi, tangwi ya. Je nai tongnai rok to, nai tongya rok hwnkhe to kwtal bo views, nai viewers tongbai hwnkhe to, chwng nai ko chini ri ni business tongo ba, ri ni business ni kunui no, ri rok, je ri ni nangma rok, blouse ni manwi rok, koyekta je thepajaknai rok, koyekta kwrwi ba je saimanai rok tong, saimano, je ang bagwi no, ri rok nai thang tongo lai ta. Ang bai no koyek din thangma tong lai, miya Sunday ni bagwi gap wngwi tini wngkha khe, tei kong phabla tei kisa start wngkha Monday ni simi wngkha khe, hwnkhe thang tong lai kha ta. Hwnkhe so nokno thangwi phunukgana. Tabuk khe to chwng tom tom kalaijak. Hope so tini chaloknai rok bai kunu kok bangya na nango. Homdi no phaikha khe jephru phano kok banglai hai se. Waisa waisa no wngo kok bangya. Daily no kok ma banglaio tangwi jani. Saimaya tangwi jani aswk borok bai chaloknai rok bai kok ma banglai. Scooty bai phaima rok bai saimano parking no onek problem Bortola o. Ang parking tonna jaga kwrwi jago. Baksa jaga ton rwkha khe scratch rok phano kwlango. Aina rok sugo kwlango. Hingke ang bagwi no ang khai ri sujagwi ani scooty no tuya kha. So chwng sopaikha Agartala o. O je chwng nama jaga no, nama jaga no phaikha. Hingke khe oro baksa manwi tesa tikhlai kho, already omo kisa phung sigo bwla. Hingke khe bono khale khaio. Mahano khe khaiya. Bono khai sabno bo khai hai se borok bo. Satungwi light kaham phai tong hwnwi kisa mwkhang phunuk namani. Ta khe kisa phol nai tonglaimani. Bortola ni phirok laikha, Bortola ni phirogwi manwi rok tukha. Onek aro nang bisi bai ta Bortola no manwi rok bai. Lo phaijak kha. Ripis nalaina hinwi tak khai, aro khai to je tukina khe manwi rok nangma nang kha ta. Jaga norok nukmani selai wano ani vlog o tophano ma naisinai. Nai tong di chaya sa. So ayang ari hani phaiwi chini machine swnamna kwlangjak usao amono swnam rwnai tongmani kisa aphuru no kisa video shoot khaina hakha ta ang khai. Takha to naising tonglaio, hingke ripis rok hai bwswk kwbangma tujakha. Tabuk nogo sokpai drop, I hope so norok ani vlog chajak khna hinwi. Tei jodi ani vlog chajak kha hingke like tei share khaina ta pokdi. Hingke comment bo khaidi nongni opinion share khaidi ang bai baksa. So till then, bye bye, next vlog o haino haino norok bai malaiyana. Peace.